But I tend to get the diploma, you know. It's a lot, right? And bye. Okay, devenez un aller. On va aussi donner un aimant pour Vélie, ça t'y a fait frigidaire. Okay, and Kim Menegeva, Nora Zahir, Lena, ولا شيء. Nora, ولا شيء. Top is my combat. Combat, and Kim Menegeva, Ali Abdet, il fait parler du CPU aussi. Merci beaucoup. من السي بي قد السي صافي تاني كل خبطك على خبطك البثن ومن بعد نكمل الشيوخ دونك جوستومون صافي فوزي ولا شيت مي اون امري لو ريميرسي كون ميم جوستومون نكمل لو بروفيسور دي بريمير طندون رشيد رشيد ارجعك ارجعك رشيد شوف هاد الدينار واكيد سمنتوك زميرة علاش شاد الدينار في اللاس رشيد صغار هادي كنت ماشي شحال كنت 7 سنين 5 سنين 7 سنين 7 سنين اللي كنت مازيغ اسكو ساكي داس الكارو صافي يمد طاس طاس يا راه داز على طاس في مازيغ في القبايلات ثاني ما فيك طاس رشيد يعني رشاكي غران تمازيغ فرحان لمذن تكني لاق لمذن نوصي دان دي نوفو مو دي نوفو الميثود دو سي دان سينما تستشمار استشمار تشوف فوزي ولا فوزي ديال ليكول سيكوندير ثاني ميث نولا طاس ثاني ميث كمصطفى ثاني ميث نونياك ثاني كي قارن اظن حرم انا كي قارن استقباليت جار دي خولاف جار فريده جار لميار جار وكاز نات باسكو خاطر نخدم غاسا كذا وحام مي مازال قيمة يدسد هاد قيمة بوسات كيما مون بلاصي واقيلا بوسات هنا بوسات دوكا خلا اون بون نوفيل نخدمها في المانيوال سكولير مانيوال سكولير ديج دي تو لي نيفو اي قيمة من اللي بدا غاس ما نروحها يروحو ناد ياسن هاد روحنا دونك نويا هادي قيم ما دير واحد في كلشي وجد à tous les niveaux, niveau primaire, niveau secondaire et au niveau primaire, les trois sous-niveaux. دونك خلا نخدم ديبي باتي واحد سنة ثلاثة سمانات الخدمة كيرزن ماضي ماضي الخدمة راكم يعجن مليح مليح دونك او ندينا ثاني ميت ديك كرانتي دينا صحيح رشيد بغناني نطلعك نكمل لك كادو تنمير رشيد تنمير قبل تطلع رشيد لنسين الا سليم يبارك دينيو نوال اوكي راح رشيد هذاك رشيد تن ميرتي وين ذا سينجل اي وين ذا سينجل فوري ذا زالي تقبيلي دورا اتن هاشمي توهري ما هاشمي توهري يون وكي ذا يون تمارون ديال لعبه كتقارن في غادي نيون باور تجميت اي رشيد بون زرا صح اس دو فلو زرا كانوا في غا تدينا استقلاليت مي مالوروزمون استراس تاع رشيد سبعي كان دونك جي بريباري ان بوزا غالا باش نخدم از نخدم تيمونياج هكا غادي ندير لك دونك فوالا دونك رشيد روند هوماج ا كيلكان كوم رشيد ني باس دو ميم سافير كار سي تان نورم ا بليزيور فاسيت مي افون تو دواج لابلي دار رشيد شيخ الرشيد سي رشيد نصيرنا رشيد سيرنا رشيد سيرنا رشيد كار لور دو لونسمون دو لا تي كيو 5 ا مونريال ان دي فونداتور ا دي كون كابيلي رشيد سيرنا رشيد من نوفيا الو سي بور سا كو جي ابلي سيرنا رشيد الو اون اي فير رشيد ايت ان اوم ا بليزيور فاسيت جو في ابوردي كيلكوز اون دو سي فاسيت رشيد لي ميليتان لو بير دو فامي لامي لانتيليكتويل ليميغري كي ا ريوسي او كندا et évidemment le professeur de Mazir. Rachid, le militant, il est sincère, il suscite de l'espoir chez les Amazirs de toute Amazra et le diaspora. C'est un homme de confiance. De nos jours, c'est difficile pour les Kabyles d'accorder leur confiance aux hommes politiques parce que, comme vous le savez, certains nous ont fait voir des vertes et des pas mûres. Mais avec Rachid, c'est différent. Pourquoi lui, il est différent? Il est différent parce qu'il a mis son temps, son argent, sa maison, sa famille, son talent, ses réseaux amicaux et professionnels au service de ses convictions. C'est un homme sincère.
On vient d'un pays où les dirigeants politiques, ceux qui conçoivent les programmes scolaires, ce sont ceux-là même qui envoient leurs enfants étudier en Europe et en Amérique. Rachid, par contre, lorsqu'il dit que la langue kabyle doit être enseignée, il prêche par l'exemple. Il dit qu'il faut étudier sa langue maternelle. Et on voit que ses premiers étudiants sont ses propres enfants. J'ai eu une discussion avec un ami, un militant de la première heure, à propos de la sincérité et de l'intégrité de Rachid. Il m'a confié ceci. Rachid est animé par une seule chose, son amour pour la Kabylie. Il travaille, il court, il vit, il respire pour ses convictions et seulement ses convictions. Il n'a besoin de rien, il ne manque de rien. Il a un travail, une femme extraordinaire, de beaux enfants, une belle maison. Qu'est-ce que les généraux peuvent bien lui offrir? Un terrain à Alger, une voiture, une pizzeria, un poste, un ministère? Il est rassembleur, soyons sérieux. Il est rassembleur, il a rassemblé tous les Amazirs de Tamazra. Il est clairvoyant et sage. Regardez par exemple comment il a répondu récemment au journaliste Tazalat, qu'il a traité de débile et de démoralisateur. Au lieu de lui répondre dent pour dent, de tenter de le dénigrer, de se venger, il a préféré s'adresser à lui dans le respect. Je vous